Ah, jamrah. Apo maksud tadi, carito tadi tu? Oh. Yo, carito dia kan itu, baa supayo awak maju kan itu. Baa supayo maju awak di dunia sosial kan itu. Harus berkembang. Dunia sosial apo? Di dunia Facebook atau YouTube kan itu. Jadi dikenal awak di Indonesia kan itu lah. Mancanegara lah itu. Tu lah, tak masukkan tu mah. Tapi indak kan gitu. Ado bawa metek di bisuak. Bawa metek tu ambai. Ha, bilo libur kawan. Wah, carito lamo awak di lua tu. Cakap tu, eh. Itu waktu tu alun ado. Ko surang-surang, saya taruih surang salamo jalan tu, eh. Ari jadi urang jalan, jadi urang awak nampak urang dah. Ado masuk-masuknyo apa, YouTube-YouTube banggai, tu banyak mah. Bisa cari. Agak duit kan. Kalau untuk anggota banyak. Anggota banyak ka di bawah mah, tapi dipersiapkan dulu, diokean dulu ka itu. Banyak anggota-anggota ASBN ni sering bawah mah. Bisa mambuek film, apa namanya? Film geng bisa dibuek tu, antar geng. Tu biaya gadang tu mah. Indak, antar geng yang biaso-biaso sajo. Itu kamera, kamera apo lah. Ado, harus ado kamera juo lah. Kamera. Kamera tu tantu yo. Kini ko awal mula awak dari nol. Modal, ayo nol kan. Awak dari nol, dari nol dulu, dari nol. Nol lah, nol lah, nol lah, ko nol lah, ha. Ah, jelek lah. Alah dari nol, nah, lamo-lamo awak harus naik. Nak lamo-lamo turun tu. Ah, dibolo anggota-anggota lamo, takah-takah si Prima dibolo iko kan, takah si Jabaris, takah si Asep dibolo tu beko tu. Ah, nyo tu ado-ado se skillnyo beko tu. Pasti ado skillnyo. Iyolah. Tu bagabuang-gabuang lah samo YouTuber pauah lah beko kan. Baso. Itu ado rencana tu lah. Tapi matang mana tu. Bagabuang lah samo Mak Ipin ni tu kan. Nah, kan mantap tu. Bilo tu berkembang lai. Masalah nagari Pauak ko, banyak tampek ente, tampek mangasuik tu. Kayak nan tu bisa jadi tampek syuting tu kan. Tampek pariwisata. Pariwisata, kayak Pantai sia tu. Sawah-sawah, ladang-ladang banyak di nagari awak kini. Nah, itu kan awak kembangkan gitu, anak nagari bana. Duit namo ko, anak nagari YouTuber bisa dio. Itulah duit mah, lah ado urang. Lah duit urang. Lah duit mah, lah diganti lo. Alfa 5 lah ganti. Atau ado lagi usul buliah. Ah, tu duit apo leh? Macam ko ganti leh. Buliah ado lagi usul. Duit Alam Mabega mah. Ha? Alam. Alam Mabega. Alah dolo. Ha. Tiger tu, buek Tiger Tiko tu, buek apa? Tiger Tiko. Ah, itulah dirumbuan dulu, kawan. Pada kawan tu. Ah, model kawan kini ko bara urang dari tim yang bakarajo kini ko. Itu, pokoknyo. Itulah, sadang pikir inspirasi, sadang paniang ni mah, kita cari inspirasi. Ah, itu inspirasi ko harus banyak kawan berkolaborasi samo kawan-kawan. Kolaborasi. Ah, itulah. No, patah-patah lidahnyo ado alun makan sahur kan gitu. Awak ado lantaran makan sahur. Nah, beli saus ABC. Nah, saus Sasa. Menambah nikmat untuk sahur dan penggugah selera. Sasa mang mantap. Iklan tadi, kawan. Karena ada iklannya. Ya, ada iklannya lah. Terus ada iklannya. Ini setiap film kan ada jeda, kan? Tuh. Nah. Tahu dibuek naskah dulu, kan. Ah, pelajari bara urang nan main, misalnya agak barampek urang atau balimo urang main, ado perannya masing-masing, kan gitu. Seolah-olah ini seorang sutradara ni. Langsung terjun lah. Agi pemain dia kan. Cara Jadi, konten saya apo? Sedang aktivitas apolah semacam. Terus video alun-alun apo tu kan. Ya, kayak ada PL ko banyak mah jadi inspirasi banyak ya mah tentang video-video awak banyak yo. Facebook banyak yo. Ya, nah, itu. Dah, selesai lah, lain. Kecil lah. Siap kan? Siap, siap. Iklan saketek dulu kawan ah. Ado iklan ah, ha. Rokok Surya. Apo, Cak? Palamak makan. Palamak makan, wah. Ha. Palamak makan, merokok dapat merusak kesehatan jantung, kanker, dan impotensi, kehamilan. Kehamilan, kehamilan ya. Makan sahur ya, atau tele gitu, itu ya. Dak lu makan sahur lah. Wah, wah. Ya, ya. Ya, gua sahur tu mau gua kepening ada. Makan sahur mulai kan. Jam lah jam sahur dulu kan. Makan sahur mulai. Nah, sahur lah. Nah, tu kan. Ayo. Yo, oke, pemirsa. Selesai masukan dari dunsanak ambo, Ramadhani Saputra, yang paling keren, yang paling ganteng. Nah, untuk sebuah Tiger Tiko. Nah. Dek lantaran malu makan sahur, kami makan sahur dulu, dunsanak. Yang bagi, yang menonton, youtuber-youtuber semuanya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.